2. veebruar on Tartu rahulepingu aastapäev. Tulge nüüd siia ja leppige ilusasti ära. Ei pea kass ja koer kogu aeg kaklema. Võivad ka oma vahel hästi läbi saada. Eriti veel, kui nad on naabrid. Täna ongi nagu suur leppimise päev. 2. veebruar on ju Tartu rahulepingu aastapäev. Täpi pealt, näe vaadake. Eesti lipp seal üleval vardas lehvib täna just selle päeva puhul, kui Eesti ja Venemaa 1920. aastal omavahel rahu sõlmisid. Eesti vabadussõjale pandi Tartu rahulepinguga punkt. Aga miks siis Tartu? Sellepärast, et rahuleping sõlmiti Tartus. Meile on see leping hästi tähtis, sest nii Venemaa kui ka teised maailma riigid tunnustasid, et Eesti on iseseisev riik. Ühtlasi määrati kindlaks meie riigipiir. Ei tea, kas koer ja kass ka sellest targast jutust midagi taipavad. Näete isegi, miks ei taipa. Timmu on ju mõistlik koer.